posa jidaba tukupasirani zimene wayankhula Kondwani Nankuma amene ali president wa chipani cha PDP lero lino pamene amachitisa press briefing ya kuchipani kwawo zokhuza nkhani ya mavoti imene ikubwera chaka chamawa komanso nkhani yakalembera ndi imene zikukhalira msimu linalamulidwa ndi akhoti kuti mupange china chilichonse kuti Malawi nachalembese ndipo mukayike wina aliyense staff wanu pa polling center koma isizi kuchitika zikuoneka ndi zadala. Ncholinga chonena kuti anthu ambiri asalembese mukaundula wa voti. Tiapemphe tiakumbutse INRB kuti malinga ndi malamulo a dziko lino kuderera chigamulo cha khoti ndi mulandu waukulu. Ndipo ngati kuli kuderera malamulo a khoti ifenso a PDP tilowererapo kuti iwo INRB alemekeze the validity of the concerns. Ladies and gentlemen, let us confound the reality that the voter registration process for the 2025 elections is in crisis, with the very foundations of our democracy under threat. Reports of irregularities, inefficiencies, and allegations of voter suppression are not mere inconveniences. They are a direct attack on the democratic rights of Malawians. The issue of the capacity of NRB, whether deliberate or genuine, is a cause for concern, and all stakeholders cannot afford to bury their heads in the sand or downplay the gravity of this situation. This is not a time for complacency or dismissive rhetoric. The failure to address these challenges risks disenfranchising thousands, if not millions, of eligible voters, many of whom are already marginalized by systematic influences, inefficiencies. Such failures would irreparably damage the credibility of the 2025 elections, leaving a stain on our democracy that could take years to erase. As PDP, we assert that this is not just an operational issue. It is a test of our moral character as a nation, ensuring that every eligible Malawian can exercise their constitutional right to vote is a sacred duty. It is about more than just fulfilling legal obligations. It is about protecting the very essence of our democratic ideals. The task ahead is monumental, but it is insurmountable. The PDP calls on NRB and all relevant authorities to rise above bureaucratic inertia and political interest, to take bold, transparent, and inclusive steps to resolve these challenges. Let history not record this moment as one way where Malawi failed its people, but as a testament to our collective resolve to defend democracy at all costs. The PDP recognizes the volatility surrounding the current electoral process and calls for a less emotional and more measured approach to addressing the challenges we face. The issue at hand is clear. The credibility and fairness of our electoral systems are being questioned due to these flaws, particularly when the voter registration process is going on. These flaws, if left unaddressed, have the potential to destabilize the democratic framework we have worked so hard to build. While the frustrations of the moment are understandable, it is crucial that we do not allow emotions to guide us in reckless actions. Instead, the PDP calls for a calm, strategic approach that focuses on proven issues, particularly the lack of capacity and preparedness within the NRB
to ensure that all eligible voters have access to the necessary identification documents for registration. This is a concrete issue, not conjecture. The absence of NRB, ladies and gentlemen, at registration centers and the delays in issuing national IDs are real challenges that must be addressed promptly to ensure that no citizen is left out. We believe that the solution lies in collective, constructive dialogue aimed at finding sustainable solutions. Now, this is not the time for division or rhetoric, but collaboration with a shared commitment to ensuring that every Malawian can participate in free, fair, and credible elections. Collaborative solution. Ifeyo kuchipani cha PDP timaganiza kuti vuto lite, kuti vuto lisakhalepo, kuti Malawi aliyense azapasidwe mwayi ovota chifukwa chinthu chafika ngati pokokerana, wina ukokera mbali inayi, wina ukokera mbali inayi. Ndiye timafuna kuti mdziko muno mukhazikitsidwe mkumano kapena platform yapadera which we are calling Electoral Integrity Platform, EIP. Menemu mukhale ameki akhalemo, NRB akhalemo, zipani zonse za ndale mdziko muno zikhalemo, mabungwe mwesi aboma akhalemo, ndi ma stakeholders ena onse akhalemo, kuti anthuwa abwere pamodzi tsiku limodzi tikambirane nkhani imeneyi yoletsa anthu kalembetsayi. Tikakambirana tonse, aliyense okhuzidwa, pasakhale wina wake asiyidwe mbuyo, koma aliyense okhuzidwa tibwere pamodzi tikambirane, tione kuti kodi mavuto ndi otani. Ndamva ineyo kuti ameke afuna kukumana ndi atsogoleri amipingo kaya ndi lero kaya ndi mawa pa nkhani yomweyi, koma ndiona kuti iyayi tichedwa nazo zomwe akuitana kagulu aka kadzamve, kagulu ako kadzamve, tichedwa nazo kumeneko ndikutaya nthawi. Koma wina aliyense ukhale msonkhano umodzi wa tsiku limodzi wa nthawi imodzi kuti mavuto watione kuti kodi tipange bwanji kuti Malawi wina aliyense apasidwe mwayi ozavota chaka cha 2025. Pali zinthu zambiri zomwe Malawi akudandaula mene kuti ambiri alibe chija chaunzika, tithoka kambirana kuti tipanga bwanji. Pali nkhani zomwe anthu akudandaula za mashini omweno agwiritsidwa ntchito pa nkhani yolembetsa mkaundula wa voti kuti zinthu zikukanika, tikakambirane kuti kodi mavuto amenewa tiyathetsa bwanji, ameki alangizidwe kuti kodi amekiwa kuti ntchito iyende bwino kapena NRB tipange bwanji. Komanso nkhani yonena kuti anthu akumabwezedwa si nkhani yamasewera, ndi nkhani yayikulu. Mugawo loyamba ndikupatsani chitsanzo, mugawo loyamba lomwe linakhuzanso kudera kwathu, kudera kwanga kumulanji, napezeka kuti anthu 65 anandipeza ku nyumba, tina kuti ifetu atibweza sitinalembetse, koma anthu 65 yo ndi okhawo omwe oyandikana ndi nyumba yanga, ndeno omwe anakwanitsa kubwera, koma ena kutali analepheranso kulembetsa mkaundula wa voti. Ndiye kuti tione zimene zikuchitika dziko lonse la Malawi, soyeza kuti vutoli ndalikulu kwambiri, vutoli silofunika kuliyang'anira kulilekerera, koma pakhale ndithu njira yothetsera vutoli, komanso kuti zipani zonse, anthu onse, mabungwe onse atenge nawo gawo pa vuto limene lili. Chomwe chingavute ndichonena kuti ngati anthu ena sapasidwa mwayi ozavota, alephera kuvota mwa amafuna kuvota, ndizotsatira zachisankho zalengezedwa, ndigwirizane
ndi President Dr. Joyce Banda yemwe anayankhula posachedwa apa ananena kuti zimenezi zayambitsa nkhondo mdziko muno. Anthu ambiri anani naye Joyce Banda sakuyankhula bwino koma ndizoona chifukwa munthu mafuna kukavota akulepheresa kuvota yemwe sunafune kuti wawinayo ndiye wawina pene padzakhala za mtendere sipangakhale za mtendere. Ndipemphenso kuti mdziko muno tili ndi mayiko nthumwi za mayiko osiyana-siyana ndi Britain, America, kuphatikiza pa UNDP, anthu a SADC, European Union. Vuto lyakuliona asangotilekerera kumayang'anira vuto likuchitika. Zakhala zosamveka kuti mabungwe amene azizabwera pamapeto penipeni umazana kuti chisankho sichinayende bwino. Nthawi yomwe mabungwewa angalowererepo ndi imene iyi. Tiyapemphenso kuti pamene tikupempha kuti pakhale zokambirana mabungwe amene wanso azapezeke azabwere. Tili pa nkhani ina yokhuza wapampando wa MEC Justice Annabel Ntalimanja. Mukudziwa anthu ambiri akhala akupempha zipani zambiri zakhala zikupempha kuti amene zilili poti Justice Ntalimanja akuti ndi mwana wa John Tembo omwe ndi chipani cha Malawi Congress Party anali chipani mtsogoleri wa MCP amenewa achoke atule pansi udindo wawo. Anthuwo akupitirizaso kunena kuti pachifukwa chimenechi ngakhale iwo ali mwana wa John Tembo komanso akuti ndi member wa chipani cha Malawi Congress, ndipo anaona kuti sizingatheke kuti no chipani cha MCP chikupita nawo kuchisankho ndiye lifali wake akhalenso mwana wa nyumba. I have known Justice Ntalimanja for some time. She is a woman of integrity and high moral values. I believe that it is possible that she is truly honest and professional in the discharge of her duties as MEC chair. However, she is in a very awkward position in the court of public opinion. In that court, she is a loser. Why am I saying this? Many Malawians now perceive Justice Ntalimanja as a member of MCP, regardless of whether her decisions are right or wrong. In short, Justice Ntalimanja has lost the trust of the people, and my advice to her is to protect her integrity. There is a standard practice among judges in the judiciary all over the world to recuse themselves whenever they are in a situation that Justice Ntalimanja finds herself now. Chomwe ndikunena kuti chomwe chili chizachitike manong'onong'o nkhani zokhuza MEC chair za nyanya zafikapo sili kuti ndiolakwa ayi komano chomwe chimachitika nthawi zambiri nchonena kuti no zinthu zikakhala zikukambidwa nthawi ndi nthawi iwo nkupitirirabe kukhala pa mpando umenewo wina aliyense yemwe azaluze pa nthawi imeneyo ka Justice Ntalimanja walakwisa kaya wachita bwino zapereka rumu yoti no munthu azakane kuti chisankho sichinaende bwino. Kukhoti
kumakhala ndondomeko yonena kuti no ngati pali jaji yemwe akuyendetsa mulandu akuona kuti mulandu upena pake ukuoneka ngati zikundikhuza kapena yemweno akudandaulidwa kapena anadandaulayi ndikugwirizana naye ndi nzanga ndiwaye chibale chomwe chimachitika kukhoti kuja jajiyo amatula pansi mulanduwo ndikuusiya kuti anthu ena apitirize kuzenga mulanduwo. Ndikukhulupirira kuti zikazapanga choncho a Judicial Service Commission azaperekaso mayina ena amajaji kwa President Chakwera kuti asankhepo kuti ntchitoyi mwina Malawi azayikhulupirire. Ndimayankhula kunena kuti m'buku la Yona atakwera mu sitima ikuyenda kuli mafunde atavuta kwambiri pa nyanja, anthu atazindikira kuti yemwe akuyambisa mafundeyu ndi Yonayo. Yona sana lako ananena kuti apo ndikupangisa nditengeni mundiponye m'mazimu kuti ulendo upitirire nyanja ikhale bata. Ine ndikukhulupirira kuti no pazomwe ndali nazi Justin Stalimanja aganizapo kwambiri ndikunena kuti mwina ntchitoyi asire anthu ena ayipitirize. Mapresident akale kuphatikizapo a Joyce Banda, a Bagiri Muluzi ayankhulapo kwambiri pa nkhani imeneyi. Chomwe ndikuyembekeza chonena kuti no a president a dziko lino ayankhulapo nawo cholinga chonena Malawi akhale Malawi wonena kuti wina aliyense akutenga nawo gawo makamaka pa nkhani imeneyi. Ndisana malize ndimafuna ndipezerepo mwayi pa msonkhano uno wa atolankhani to congratulate my dear brother Dr. Dalitso Kabambe for emerging victor at the UTM convention. Kunali convention ya UTM kunzuzu asankha president watsopano wa chipani cha UTM Dr. Dalitso Kabambe ndiye unena kuti ifeyo ngati chipani cha PDP tikwayamikira tikunena congratulations. Ndikukhulupirira agwira ntchito yolimbikitsa chipani chawo cha UTM kuti chikhale chipani cha mphamvu komanso chipani chomwe chitengepo gawo lalikulu pa ndale za dziko lino. Pambikisa wina uliwonse pamakhala munthu mmodzi wopambana ena amaluza. Tipempheso omwe nosanachite bwino omwe sanasankhidwe maudindo ku UTM uko asachithawe chipani icho yayi akhale momwemo. Tisamve kuti aja analuza aja apita ku Congress, analuza aja apita ku DVP, analuza aja kugogoda ku PDP. Yeah, takhani komweko kuti mumuthandize Dalitso Kabambe ndikukamba za ufulu wa demokrasi kuti pamakhala mmodzi owina komanso ena amaluza. In conclusion, ladies and gentlemen, let us remember that the strength of democracy lies not only in the fairness of its elections, but also in the unity of its people. Now is the time to focus on solutions, to rebuild trust, and to reaffirm our commitment to the values that bind us as a nation. As we move forward toward the elections, let us work together, government officials, civil society organizations, political parties, to ensure that every eligible voter has a fair chance to register and participate in this vital democratic exercise. We owe it to ourselves as a nation to uphold the values of democracy by fostering an environment where transparency,
presigns supreme. I urge all stakeholders involved in this electoral process to prioritize transparency and inclusivity at every level. Let us commit ourselves today to safeguarding our democracy by ensuring that no eligible voter is left behind. As we embark on this critical journey, may our efforts be guided by wisdom, justice, and a deep love for our country. Together, we can create an electoral process that reflects the will of the people and strengthens the foundation of our democracy. Mawu omwe nali nawo ndi amenewo. Speech yanga ilipo akugawirani National Publicity Secretary kutino mukhale nayo komanso ikhala ikuoneka ma social media masamba osiyanasiyana. Choncho ndikuthokozeni nonse atulankhani chifukwa choti munabwera mwakhala nafe ma members onse PDP omweno muli muno. Tikuthokozani kwambiri chifukwa zikanatheka kuti ndingokhala ndekha kuno komano mwana kuti atiye ndipite tikakhale nawo. Pofika pamenepa kwambiri chifukwa choti mamvetsera zomwe ndayankhulazi. Ndipereka m'manja mwa Publicity Secretary kuti apitirize mwambo. Koma ndakuthokozani, Ambuye akudalitseni nonse, Ambuye adalitse chipani cha PDP, Ambuye adalitsenso dziko lonse la Malawi. Zikoma kwambiri. Umurundi mmene wayankhulira president wa chipani cha PDP makamaka kukamba apo nkhani za chisankho chimene chikubwera chaka chammawa. Iyeyu akugwirizana ndi atsogoleri a zipani zonse zosusa kukambapo za machini amene amafuna kuti azagwiritse ntchito chaka chammawa pa zisankho a Smartmatic komanso mkulu wa MEC Dr. Annabel Ntalimanja. Iyeyu president yo wafotokoza kuti akugwirizana ndithu ndi zonse zimene zipani zonse zosusa zimakamba za nkhani imeneyi.